Laf etmesiñ? Ya ne içün sen anañ tilinde laf etmeysiñ? Eger yarından başlap qırımtatar tilinden laf etmege başlamasañ, men avu nemeniñ tayağını alıp, seniñ qabaq başıñ boyunı vururım. Baqsa baqa, Lada Sedan baklajan eken, hayır turşu sana! Pakize, apaqay, men saña bir meraqlı ikâye aytayımçı? Hım, aytsaçı diñleyik. Av nemesi nemesi bar da. Av nemeniñ nemesine bardı. Av nemesi nemesini aldı. Kelip çıqtı av nemege. Avlar episi cıyşıldı. Em de av nemesini aldılar. Bu ikâyeniñ fikiri nemeniñ nemesi olsa da. Episi bir, bir neme çıqar inşalla. Pakize, şimdi torunlar mında bir yetmey. Ortalıq tınç, bir ses da yoq. Yeter endi qıçırmağa, başım patlacaq, tövbe estağfurullah! Диана! Да, Джан, что? Диана, я кушать хочу. Ой, Джан, я же ничего не сварила, мне так лень. И вообще, я так не люблю эти домашние дела. И не до этого была рождена. Включи какой-нибудь музон с музыкой веселее и приберись дома бардак такой. У нас одна любовь, и это... Ой. Имя любимое не мое, мое имя, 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 мое, мое, мое имя, имя, любимое. Ey, yaşlar, yaşlar! Men yaş olğanda er vaqıt apayıma yardım etedim. Pakize, sevgilim, saña bir yaraşa bu sepirki. Men saña bütün yıldızları bağışlayım. Alemniñ bütün çeçeklerini saña ketirerim. Ah, menim dülberim! Pakize, canım, bu zakatkalarda çoq etseçi.